pherangke abutung do-an aphan neli ahin pen kardom pajirlo. Athe bangso pini Dongmukak along town arai along pini Karbi Lo Charli Asong asai hem along pini Dokmoka havar aphan isi akeme mate Karbi Anglong atok ano aphan ta nelitum neli ahin pen akeme pusi abang pini arni neli ningje dam ingtung. Athe ilitum Karbi akhei sitame pini Dokmoka along la klimsomar atum dance, jitu studio kangpu, laso ala ajai mek along abangke isi ilitum Karbi kethur ave atum aphan isi mesen nangthekthek ponlongji labangke neli pu kangtung abangke lalo. Pini classical dance hai kadokave sitame bangso a-school mate laso studio kangpu pede ajoine si ilitum akhei non kethur ave atum abang pakihup pusi neli pudam kangtung. Lasi non abangke non Dokmoka laso asai hem kangpulo mate bangso studio kangpu along abangke neli kadokave Karbi Anglong atok ano Karbi akhei aphan sitame api apo guardian atum aphan neli laso abangsi message pi ingtung je nangli somar atum kecharli amo, lo kecharli along kecharli amo an abangke kelun kekan laso asai hem non dak ingpu pontanglo apot nanglitum somar atum aphan sitame dance kekan kecharli aning hang atum aphan dak admission en pensi na mo kevangjilang apot sitame ilitum Karbi akhei atum tame jeneba Dance Karbi Anglong dance along sitame kachepatedun lapen aphrang Dance India dance along sitame ilitum Karbi asomar atum sitame akaprek along sitame chepatedunji pulote ladak studio along alaso alanglitum amen thapsi kepacharli kenangsot. Athe ilitum Karbi akhei sitame non kevangjilang apor abangke okol kecharli amo le paphrang chot la kali te nangji. Athe ilitum Karbi asomar sitame non abangke courage kenangji pulote kelun kekan, lun kelun alam sitame ilitum laso paphrangdun longji aphan ilitum akehai Surjo Tangcho alanglitum a-team kechepaduk pen ladak pini KSLA Meet Master Dance Academy pini pen Dokmoka ahithi adung mate town adung pini pen ingpu ponlo. Lasi kadokave la adung arai, Bokulia pen danglok, Phuloni Center, Parokhowa, Dokmoka, Tekelangjun ahavar do-an kekan aning kehang Karbi asomar atum sitame prapjin pen api apo atum pader dipin pen ladak amen thap pen kekan kepacharliji aphan aning kehang do-an sitame nelitum ahin pen ba neli ahin pen pini dak bangso studio kangpu along neliphan chief guest nanghang pen neli alanglitum aphan tame ning aklong pen mane ning kangsam akardom pajir pen kadokave sitame chetodunpo lapen cherampo pusi neli ahin pen kadokave aphanta Karbi arat do-an aphan tame neli message pi ingtung. Tadi Karbi Anglong kacharli pulo tangte ajat ason ta charli nangji. Setame kacharli setame isi achatai dodo. Halaso achatai avelo pulote kacharli atum ta bisar alam chingrum via thekthe lapen charli via thekthe ti. Son thakthak si ilitum akhei atum tame kekan kelun aning hang-o setame si kacharli achatai kaveve ajoine si penang keledunji atum ta ledunde titi. Setame non ason ahut dak Dokmoka ahithi mate Dongmukak ahithi angbong amat lason studio kangpu. Kase dak abangke men chethapdunlo pute charlidunlong. Lapen isi a-course asonlo, lapen kethan atum ta do, lapen apor ateng si charli longji pu lason thikvet pen kekan kacharli adim kedo pu abangke ning aronglo. Lasi pini labangso kangpu pen, lapen non dak kanbomlo, lapen non an bang phokep an do pu kekan atum. Lapen pini pen abangke studio setame palang mesen pen ingpu pon-elo apotsi dak abangke ning arongpiklo, lapen ke lake dak Dongmukak arat atum det le kecharli longji pu kalilo. Ning hanghang pulo tangte kaprek kaprek tebok atum ke nangcharlidun melo, lapen ke alangtum asip setame thakpo jongsi aphai dolo pute neli kematha ateng pulote. Mane ka ning sam kanpo, mane ka dap kanpo. Lasi lapuson achatai kethikpi abangke ning arongpiklo, jasemet ke la choreographer atum aphan, hala Surjo Phangcho pen chenglok, Mindar Tisso, lapen ke Mirjeng Tisso, alangtum chorolo, lason alangtum thekvong vedet nangji pu akamatha pen. Athe alangtum akethek, non akibi atum aphan me than nangji pu akamatha pen, alangtum laso kabor-i pu mepiklo lapen ilitum kadokave cherap nangpo, jasemet abangke ning pathedun, ning kerungdun, lasi labangso channel along kelang arat atum setame nanghumri tame, lapen ke neli ke nanghumrilo, nangtum ta nanghumrilo pulo tangte, chiniji ning arongpik lapen kadokave alangtum keklem kedam nama ke ning ingsam dunpik, lahelo, chorolo.